بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай хьадис мажлис дӀахьош, дӀадоьлхуш дара вай Мухьаррар аьлла долу жайни чуьра. Вай ламазан дакъа дуьйцуш, 397-гӀа долу хьадис тӀекхаьчна вай. Эр хьадиса вай ма-аллара, фикъхангахь ма-дарра, да, имам Ахьмади мазхабехьа, коьрта жайнеша жайна лоруша дуьйр. Фикъхангахь ма-дарра, хьадис хьа а дохуша, иштта хӀора дакъа хьа а оьцуша хьа дохуш ду-кх вай. Ткъа вай ламазан дакъа чаккхене даьхкина вай, вай цомгуш волчунна ламаз дуьйцур ду вай. Цу хьокъехь кху жайни чохь деана диъ хьадис ду. ТӀаккха и кху тӀехьа ша цомгуш волчо муха ламаз дан деза Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, деана долу куц, сифат дуьйцуша хьаоьцур ду вай. ЖамаӀат ламаз вай чекхделира. ЖамаӀат ламаз дийцира вай масайт мажлисехь. ТӀаккха тахана цомгуш волчунна ламаз дуьйцур ду вай. Ӏимран ибн Хьусайнигара деана, Бухари чуьра хьадис ду дуьххьара кхо далийнарг, цо боху, ша цомгуш вара баха. Шен бавасираш яра баха. كانت بي بواسير. Бавасирша иза геморрой ю-кх иза. То есть цамгар ду-кх иза, цӀий оьхуш. ТӀаккха فسألت النبي عليه الصلاة والسلام, тӀаккха ша Элчане, алейхиссалату вассалам, ламазах лаьцна хеттира бо, иштта цамгар долуша, ламаз муха дан деза ша аьлла. ТӀаккха цо элира боху: صل قائما. ТӀаккха хьо лаьтташ волуш ламаз далахьа, лаьтташ ламаз де, элира боху цо. فإن لم تستطع فقاعدا. Хьайга лаьтташ ламаз ца далахьа, охьахаий ламаз де, элира боху. Фарз ламаз ду шуна вай дуьйцуш дерг. Суннат ламаз я иза деана дац вайн ма-хаъара. Суннат ламаз шена лаьа охьахиъна дан йиш йолуш ду. فإن لم تستطع فعلى جنب, элира шега боху. Хьо охьахиъна хьайга ламаз далаш дацахь, нагахь санна, агӀор валий, дӀа а товжий ламаз де, элира боху Элчано, алейхиссалату вассалам. Кхузахь вайн билгал долуш дерг хӀун ду? И ламаза лаьтташ волуш дан дезаш хилара Ӏелимашнаха кху тӀехьа билгал до, صل قائما, амар дина цо цуьнга. Лаьтташ ламаз де аьлла. ТӀаккха ша и цамгара, хала цамгар ю, тӀаккха иза, масалан, тӀаккха цхьаверг лела ца луш хила йиш йолуш ду цуьнан царна, цхьаверг охьа ца хаа луш хила йиш йолуш ду цуьнан царна, цхьаверг латта ца луш хила йиш йолуш ду цуьнан царна. То есть геняларе хьаьжжина ду-кх иза. Ткъа цунаха и цамгара хӀинца кхузахь масал ду деанарг, Ӏелимашнаха ма-аллара, и цамгар муьлхха цамгар хила йиш йолуш ю. Кога, меже, ког бина, тӀаккха я лош, букъ лош, масалан, тайп-тайпана хила йиш йолуш ду и лазарш. Иштта лазар хила деза аьлла хӀума дац деана. Амма, масалан, хӀинца вайн арканаш дуй, ламазан арканаш вайга кхоччуш далаш дацахьа, уьш вай аьтто болчу агӀор дан дезаш ду-кх вай. Тахана хьо латта а лаьтташ дӀахӀуьттина дан дезаш ду фарз ламаз. ТӀаккха хьоьга лаьтташ далаш дацахь, охьахиъна до ахь иза. Ткъа охьахиъна далаш дацахь, тӀаккха агӀор волий до ахь иза. Иштта Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, насихьат дина кху хьадисехь. ТӀаккха Ӏелимашнаха хӀун олу, масалан, хӀинца лаьтташ даш дерг элира вай, аьтто балехь лаьтташ дан дезаш ду вай ламаз. ТӀаккха лаьтташ ца далахь, охьахиъна дан деза-кх иза. Ткъа охьахиъна муха дан деза? ТӀаккха иза вай тӀедогӀур долу хьадисехьа хьахор ду, вехаш муха дан деза. ТӀаккха и вехаш ца далахь, охьавижина муха дан деза? Ӏелимашнаха хӀун аьлла хӀинца кхузахь, Элчано ма-аллара, على جنب аьлла, агӀонна тӀе аьлла. АгӀо вайн ма-хаъара Делан Элчано шаьш дӀабуьйшучу хенахь или агӀор болчу хенахь аьтту агӀонна тӀе, агӀор бовла аьлла-кх вайга. Ткъа аьтту агӀор дӀа а вирзина, охьа а вижина, Ӏилбе дӀа а вирзина до-кх цо и ламаз. Ткъа аьтту агӀонна тӀе иза вижалуш вацахь, тӀаккха Ӏаркъал вуьжур ву аьлла Ӏелимашнаха. ТӀаккха Ӏаркъал вуьжур ву аьлла. ТӀаккха Ӏаркъал вуьжуш хилча цунна ша, масалан, къиблат, иштта къиблат хилча, иштта цо ша Ӏаркъал охьавуьжуьйтур ву-кх цо, когаш ца бохуьйтуш къиблат агӀор дӀа, иштта охьавуьжуьйтур ву-кх цо ша, масалан. Амма цунна къиблат цуьнга ларлуш яц иштта хьолехь. Иштта хьал ду цомгуш волчун ламаз хьокъехь. Юха Джабиру дийцина хьадис ду. Джабиру дийцина хьадис, ира Ӏелимашнаха цхьаболчара гӀийла дуй, даций аьлла, хьехадина ду. Амма дукхахболчара Джабиригара сецна ду олу иза. Элчане хьалакхочуш дацахь, Джабиригара сецна ду аьлла. Делан Элчано цхьана дийнахьа зерате вахара бах цомгуш волчу стагана. Иза ламаз деш карийра бах цунна ша чукхаьчча. Ламаз деш волуша, и гӀайб буй, и гӀайб хьала а айбина, цу тӀе сужуд деш гира боху цунна иза. Ткъа Делан Элчано цуьнгара гӀайб хьабеккхира боху. хьабеккхира бо, хьа а беккхина, охьа кхуьссира бо. فأخذ عودا, цо цул тӀаьхьа юха сужуд деш, цхьа дечиг хьаэцна, дечиган тӀе дира бо сужуд. Иштта дечиган тӀе дира бо. ТӀаккха цхьа лаьттара хӀума тӀе дан деза моьттина-кх цунна иза, дуй, ша цомгуш волуш. Ткъа Делан Элчано иза цуьнгара хьаэккхина охьа кхуьссира бо, ткъа цо элира бо: «صل على الأرض إن استطعت». Хьайга сужуд далаш далахь, лаьтта сужуд де, элира бо Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сужуд далахь нагахь санна, сужуд де боху ду иза. «وإلا فأومئ إيماء», хьайга и ца далой, сужуд далаш дацахьа, ишар е, элира бо Элчано. Ишар е, тӀаккха амма оцу ишар юкъехьа, яра а ду шуна, куц ду кхера, цомгуш волчун куц ду кхера ламазе. Хьайга ишар е, ишар ечу хенахьа, сужуди ишар, рукуӀи ишар ял лахох е, элира боху. Масалан, тахана, хӀинца со цомгуш волуш, охьа хиъна вехаш ву-кх ламаз деш. Аса, например, рукуӀ деш хилча, иштта олу-кх ас, масалан. ХӀинца иштта бисмилла доьшуш ву со, цул тӀаьхьа «Аллаху акбар» аьлла ши куьг Ӏа а дохуьйтий, иштта олу ас, сан рукуӀ ду яра. Цул тӀаьхьа юха хьалавогӀу со, «سمع الله لمن حمده» олий. Юха «Аллаху акбар» олий, дукхох ваха воьду-кх со сужуде. И сайн сужуд рукуӀаха къастадо-кх ас, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и ишар ечу хенахьа, рукуӀи ишар ял лахох е аьлла, сужуди ишар Делан Элчано. Амма цхьа хӀуманаш лаьттара хьала а еша, юьхь тӀе етта оьшуш дац. ХӀинца ша хуьлий, масалан, и хьо латта тӀе кхачалуш вацахьа, латтара хьала а е еза аьлла моьттина-кх царна, дуй, масалан. ХӀинца и куза хьан коьрта тӀе бетта безаш бац, масалан. Яра Байхьакъи чохь деана хьадис ду яра, тӀаккха Джабиригара дукха болчара сацош ду яра. Иштта хьал ду, цомгуш волу сага ишар йо шен гелачу агӀор. Иштта Ӏиллаш волчо а е йиш ю ишар, шен гелахь нагахь санна. Шега ца елахьа, ша ма-варра, ша Ӏиллаш а волуш дийр ду цо ламаз. ТӀаккха куьйгаш царна иштта, уьшта ишар е йиш ю цунна. ТӀаккха Ӏелимаш наха кхузахь кхин а хӀун аьлла, хӀинца, масалан, дукхачу хьолахь цомгуш волчу хенахь саг латта ца луш хуьлу-кх, амма сужуд ца далаш атта ца хуьлу цуьнга. Масалан, шен лаьтта вахьа хуий, масалан, хӀинца аттахь доьшуш санна вахьа хуий лаьтта, шен «Аллаху акбар» ламазехь доьркху цо. Цул тӀаьхьа шен бисмилла доьший, шен ишар йой, я юха шен сужуде воьду иза. Юха вахьа хуий, шен аттахь доьшу цо. Иштта дан деза ламаз, масалан. Шега сужуд далахь, сужуд до цо, ша латта луш ву, но сужуд далаш вац-кх иза. Иштта меттехь лаьтта иза. Масалан, вообще букъ вахьа боьдуш бац-кх цунна, масалан. Букъ вахьа боьдуш бац, иштта меттехьа цо хӀун дийр ду, латта а лаьтташ шен ламаз дийр ду, цо шен ишар еш, масалан. ТӀаккха шен ишар йина, вахьа хаалой иза, вахьа хуур ву иза, аттахь доьшуш меттана. ГӀанта тӀе вахьа хуур ву иза, масалан. И шега далаш дерг доккху цо. Вайна хӀунда аьлча, вайна ма хаарий, латтара ламазан бӀогӀах бӀогӀу бу, сужуд дара ламазан бӀогӀах бӀогӀу бу. Цунаха цу шиннех шега далаш дерг цхьаъ дан хьожа, и шиъ и ца далахь нагахь санна. Иштта шега далачу агӀор доккху цо и ламаз дуй, ма хуьллу герга дан а гӀерташ, масалан. Иштта хьал ду ламаз хьокъехь. Цхьаволчара муха до, шен цхьа жимма неудобно ма хиллехь, сужуд дан я латта а неудобно, вахьа а хой гӀанта тӀе до иза. И цу шиннех шега цхьаъ далаш далахь, цхьаъ муха дан деза. Я латта луш валахь, латта веза, я латта луш вацахь, аттахьна санна вахьа а хиъна, сужуд дина, и цу шиннех цхьаъ муха дан хьажа веза. Цомгуш верг вуй. Иштта хьал ду цу хьокъехь. Хьасанул Басрис дуьйцу Делан Элчано, вай, عن أمه, шен ненера дуьйцу цо, Хьасанул Басри шен нанигара дуьйцуш ву, قالت: رأيت أم سلمة, Умму Саламин доттагӀа хилла ю Хьасанул Басрин нана. Умму Салама Делан Элчан хӀусамнана ю. تسجد على وسادة, шена гира бо Умму Саламат ша цомгуш йолчу хенахь цхьа бӀаьргах цхьа яхана хилла-кх цунна. Цомгуш йолчу хенахьа, лаьтта ца дархьама сужуд дан, гӀайбан тӀе дора бах цо сужуд. من أدم من رمد بها, бӀаьргаш лаздевллера боху, или аллерги ю моьттуш ву-кх со иза, рамад. Песоках хуьлуш йолу аллерги ю иза. Ира ШафиӀис далийна хьадис ду, ткъа ира сецца ду ира. Иза муха ду, хӀинца кху гойтуш дерг хӀун ду? ХӀинца и куза или гӀайба юьхь тӀе хьалаийба ца оьшу элира вай, но цу тӀе сужуд дан мега хьо цомгуш валахь, масалан, лаьтта охьатоха ца ло хьоьга корта, я кхера хьо иза охьатоха аллергин тӀе гӀо, масалан. ГӀайбан тӀе корта тоха мега, аьлча тоха мега, гоь тӀе ламаз дан мега, ламаз дан мега, и лаьттахь тоха деза аьлла хӀума а дац. Корта лаьттах тоха беза аьлла хӀума дац. И лаьттахь Ӏиллаш йолу хӀума юй, куза балахь иза, гӀайба балахь иза, гоь елахь иза, тӀаккха Ӏиллаш куртка елахь иза. Цу тӀе сужуд дар ца Ӏагалда аьлла хӀума дац, цо гойтуш, окхо гойтуш дерг иза ду. Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, шена гира Элча, алейхиссалату вассалам, يصلي متربعا аьлла. Делан Элча, алейхиссалату вассалам, мутараббиӀ волуша, вехаш волуша, ламаз дина гиршен, ламаз деш гиршен аьлла. ТӀаккха яра цхьаболчара сацадо яра, цхьаболчара гӀийла ду олира. МутараббиӀ муха хуьлуш ву шуна аьлча, хӀинца ши ког лаьтта вахьа а хиъна, ши ког иштта хьалха чуч богӀуьйту-кх, масала, иштта чуч богӀуьйту вахьа хуу-кх хьалха. Иштта и, цунах мутараббиӀ олу Ӏарбу маттахь. То есть лаьтта вахьа а хой, ши ког хьалха тӀе Къуръан доьшуш вахьа хиъча муха хир дара хӀинца, хьалха Къуръан доьшуш вай, ши ког иштта чуч тохсий. Вот иза цунах тараббуӀ олу цунах. Ткъа и вехаш хенахь цхьаболу Ӏеламнаха кхунна тӀе а тевжина аьлла, и вахьа а хиъна, лаьтта вахьа а хиъна ламаз деш волчо иштта ши ког хьалха чуч бахийтина ламаз дийр ду аьлла. Цхьаболчара шен лаамехь ву иза аьлла. Иза мелла а герга дерг ду, шен лаамехь шен аттагӀа дерг, шен аттахь доьшуш санна вахьа а хиъна дийр ду цо, я иштта шен лаьа лаьтта вахьа а хиъна дийр ду цо, масалан, вехаш хенахь ламаз. ХӀунда аьлча аттахь доьшуш санна вахьа хиъча, цунна сужуде ваха атта хуьлу. А иштта вахьа хиъна вехча, юха ши ког хьала тӀехьа нисо беза цунна, сужуде воьдучу хенахь, нисо веза-кх цунна дуй. Иштта хьал ду иза, цхьа галдаьлла хӀума дац, иштта дан йиш йолуш ду иза, Ӏеламнаха билгал ма-дарре. Кху тӀехь вай, кху чохь деана долу диъ хьадис ерш дара, и ша цомгуш хилар долу, цомгуш волуш деш долу хьадисаш. ТӀаккха кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. Цул тӀаьхьа вай мусафир вуй, цунна ламазаш, цунах хьакхаделла долу хӀуманаш, километраш ерг, муха ламаз дан деза, мичахь ламаз дан йиш ю, маца дийнахь дан йиш ю. Кху хьокъехь деана цхьа 15-16 хьадис ду кху чохь, уьш хьаоьцур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.